L'exercice d'aujourd'hui concerne la leçon de la logique. كما كتعرفوا هذا الدرس هو مثابة أهم درس في الماث. Donc tiré du livre المفيد ديال العربية du première année باك اس ام. ولكن هاد التمارين بحال هاد ديال اللوجيك راه أي واحد في أي نيفو يمكن له يرجع ليهم دائما كيفيدو. Alors on est supposé démontrer que pour tout x, y de R étoile carré, on a la valeur absolue de x moins y est supérieure ou égale à 1 demi sup de la valeur absolue de x et la valeur absolue de y fois la valeur absolue de x la valeur absolue de x moins y la valeur absolue de y. ونعطينا لا ديفينيسيون ديال سوب دو زيليمون. سوب ديال ا بي هو العدد الكبير فيهم، يعني كيساوي لنا ا الا كان ا سوبيريور ايكال ا بي، وكيساوي بي سي بي سوبيريور ايكال ا. دونك في هاد لي كيسيون اللي كيكون فيهم بعدا كيلكو سوا فاش كنبغيو نجاوبو اون اكري توجور سوا، هي كنفيكسي واحد لي زيليمون في هاد الحالة يعني. دونك سوا اكس ايكغيك فاش يكون عندك كيلكو سوا دونك فيكسي هذاك ليليمون، كتقول سوا اكس ايكغيك هنا بويسك اون ا دو زيليمون اون فا فيكسي هاد دو زيليمون سوا اكس ايكغيك دو زيليمون دو ار étoile carré. Alors là on va montrer هاد l'inégalité. Pour cela ما عرفناش شكون اللي كبير في هادو، واش لا فالور ابسولي اكس او بيان y. دونك هنا كتكون ليتيد دي كا دي جونكسيون دي كا. اون فا سيبوزي باغ اكزومبل ان سوب ديال لا فالور ابسولي اكس و لا فالور ابسولي y هو باغ اكزومبل لا فالور ابسولي اكس. alors supposons que sup de la valeur absolue de x, la valeur absolue de y est égale à la valeur absolue de x. On aurait alors donc هذا سيب ديال خدينا سيب ديال هاد لي دو زيليمون هو لا فالور ابسولي دو اكس. دونك غنحصلو بالتالي فالور ابسولي دو اكس multiplié par la quantité هذه la valeur x sur la valeur absolue de x moins y sur la valeur absolue de y est égal. دونك غندخلها في الانتيريور ديال هاد لا فالور ابسولي تعطيني دونك هنا توقع سامبليفيكاسيون غتكون عندي x fois la valeur absolue de x على la valeur absolue de x. donc je vais simplifier par la valeur absolue خليها بعدا je vais simplifier par la valeur absolue de x. donc هنا ça va me rester juste x. هنا غتبقى عندي moins y sur la valeur absolue de y fois la valeur absolue de x. donc هنا كنرمي عينيا على هاد ليكسبرسيون هاد اللي خصني نبين. دونك خصني يكون عندي هنا moins y كذلك، لأن غنخدم l'inégalité triangulaire dans un premier temps. donc je vais ajouter un y et le soustraire. donc هادي x moins y plus y بحال ما درت والو باش تكون عندي هاد لا كونتيتي هادي باش تكون عندي plus y donc moins y sur la valeur absolue de y fois la valeur absolue de x est égal. donc هنا x moins y. donc هنا je remarque que je pourrais factoriser par y, donc ça va me donner 1 moins la valeur absolue de x sur la valeur absolue de y. donc maintenant je vais appliquer l'inégalité triangulaire qui est deux éléments a plus la valeur absolue de a plus b est inférieure ou égale à la valeur absolue de a plus la valeur absolue de b. مع a هو هذا وهذا هو b. donc cette quantité est inférieure ou égale à la valeur absolue de x moins y plus la valeur absolue de y fois y
y fois هاد la quantité واحد moins la valeur absolue de x sur la valeur absolue de y. Donc كنعرفوا أن la valeur a la valeur absolue de a b هي la même la valeur absolue de a fois la valeur absolue de b. Donc هادي يمكن لي نكتبها على هاد الشكل مباشرة باش منكتبش دو فوا. دونك ممكن لي نكتبها la valeur absolue de y fois la valeur absolue ديال هادي. دونك هنا كذلك غتكون la valeur absolue. دونك هادي هنا كاين واحد ياك كاين واحد. دونك هادي شنو كتساوي؟ قلنا كتساوي لا فالور ابسولو اكس موان لا فالور ابسولو ايكغيك بلوس هاد لا فالور ابسولو ايكغيك غندخلها للانتيريور غتعطيني ايكغيك. هنا غتعطيني لا فالور ابسولو ايكغيك كنكتبها كيما هي. هاهي بالنسبة لكم قلنا هادي لا فالور ابسولو دو ايكغيك فوا لا فالور ابسولو دو ان موان لا فالور ابسولو اكس سور لا فالور ابسولو ايكغيك غندخلها للانتيريور غتعطيني لا فالور ابسولو دو ايكغيك موان donc la valeur absolue de y fois la valeur absolue de x sur la valeur absolue de y. Je remarque que je peux résimplifier par la valeur absolue de y. Donc هذه في الآخر كتساوي لي il me reste juste la valeur absolue de y moins la valeur absolue de x. donc الآن غنستعمل واحد l'inégalité معروفة اللي هي كالآتي. هاد l'égalité هي أن la valeur absolue x moins y supérieur égal à la valeur absolue de x moins la valeur absolue de y. دابا هادي تقدر تنساها ولكن باش متنساش خصك تبرهن عليها. يعني يكفي انك تجدي لو سين دو لا ديفيرونس. يعني هادي دو كونتيتي بوزيتيف. يعني tu vas étudier لو كاري نتاعهم تربح كلشي او كاري يعني يكون ايكيفالونت ا هاد الاكسبرسيون ايكيفالونت ا هادي انك تبين ان هاد اكس مو ايكغيك او كاري سوبيريور كال هاد شي كامل او كاري. دونك كنعرف الا كان عندي او كاري يمكنني اونلوفي هاد لا فالور ابسولو. دونك هنا بحال عندي اكس موان ايكغيك او كاري سوبيريور كال هادي او كاري هاد لا كونتيتي او كاري حتى هنا يمكن لك تاونلوفي هاد لا فالور ابسولو اللي هنايا غتبقى عندك غير هادي او كاري. دونك هادي غتعطيك دونك غنشر هادي هي لا فالور ابسولو دي اكس او كاري moins 2 fois la valeur absolue de x fois la valeur absolue de y plus la valeur absolue de y au carré. وهذه راكم عارفينها تعطينا bien sûr x au carré moins 2 xy plus y au carré. هذه كذلك la valeur absolue de x au carré راه بحال x au carré كتساوي نفسها. يعني هذه équivalente à donc on a x au carré moins 2 xy plus y au carré supérieur. هذه قلنا هي x au carré moins 2 هذه يمكن لي ندخلهم كاع كما ندخلهم في la même valeur absolue. وهذه كذلك تعطينا هي باغي la valeur absolue y au carré هي y au carré. دونك هنا نختزل بهادو et on équivalente à أن moins x y supérieur égal à la valeur absolue x y. Et cette proposition est vraie. علاش؟ لأن كنعرفو حنا أن la valeur absolue de x هذه موا كاينة la valeur absolue de x y supérieur égal à x y. la valeur absolue de a supérieur égal à a. دونك لا ضربت في الموا غيتعكس الترتيب. دونك هذه سي فري. مشينا بلي زيكيفالونس حتى وصلنا واحد. دونك هذه راه حنا غير باش نديمونطريوها. دونك هذه بنفسها هي انفيريور كاع x موان y بلوس هذه قلنا اللي انفيريور هذه عاد برهنا عليها لا فالور ابسولو x موان y. دونك on a vu que ان هاد بالتالي سوب احنا بينا ان سوب دونك كتساوي لنا 2 لا فالور ابسولو x موان y. لان بينا سوب
Qu'est-ce qu'on a montré ici? On a bien, quand on a supposé que sup on a supposé que sup ديال la valeur absolue x, la valeur absolue y est égale à la valeur absolue x, et on a trouvé que n هذه fois la valeur absolue لقيناها أنها inférieure égale à 2 في la valeur absolue x moins y. C'est-à-dire on a sup de x, y inférieur ou égal à 2 y, donc 1 demi on a trouvé qu'il est inférieur ou égal à la valeur absolue de x moins y. Pareil, si on suppose que sup de la valeur absolue de x, la valeur absolue de y est égale à la valeur absolue de y, on va trouver le même résultat. Merci pour votre attention, à la prochaine.